Alô bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, mơnit anai mơi bưp ayŏng adơi gơmơi, kiăng rơtlê biă tơlơi hơdră, gơmơi hmư̆ tơlơi pơhing anai, tơlơi mơ̆ng anih ayŏng adơi ta pơ Mi dih. Kơ pul ană čư̆, laih dơ̆ng suă ih sang gru kơ wa mơthom pơ sang jơnum. Anŭn kâo kiăng tơña ih biă yua hiư̆m pă nguyên nhân lý do hơdră kơ bơni pơanăp. Laih dơ̆ng hơdră kơ lĕ mă čal kiăng mă suă ih sang jơnum, sang gru anŭn tui ih pơmĭn ih ƀuh phương hướng anai. Kâo thâo krăn ôh, kơ bruă gơñu pơmĭn anai. Khăn gru ta Dega ala dăp ngư ta anŭn khăn gru anŭn. Yua. Yua thâo mơ̆ng đưm laih. Đưm laih, mă ñu sot mă anŭn. Mơ̆ng ñu hŏ, ñu sot. Ta thâo krăn lah mơ̆ laih. Laih anŭn ta tơsem lăng kơ anăp si ñu jing. Ta rup rap bruă anai dih anai ñu sot mă jing. Sot yơh. Laih tui si mơ̆ laih anŭn. Ñu lĕ pơi. Sot anŭn kơ. Čang pơsot mơ̆ng laih truh kơ ñu. Laih anŭn jing ta đaŏ jing đôč đač jing. Anŭn yơh. Snăn kâo ƀuh anai anŭn ñu hmâo lý do ñu. Mơdah anŭn mơ̆ mơnuih mơtut ñu brơi sot čah hă. Ñu ngă hĭ lĕ pơi. Anŭn lah mơ̆ pơkŏn ñu pơjŏ mă. Čim ih kơ yua lĕ anŭn. Anŭn lah khăn gru Dega ta anai ta čang brơi drăp yơh. Sang kơ, sang gru ta lĕ sang gru sang jơnum, wa mơthom mơ̆ng hlâo anai yơh. Sang gru phŭn anŭn lah ta ƀu lĕ anŭn. Sang gru phŭn kơ rơmen. Ƀơi sang jơnum wa mơthom dŏ ngă anŭn lĕ kơ đưm sang jơnum anŭn. Tui ñu anai suă hĭ hiư̆m pă lĕ. Kơ pơkăl anai. Kơ pơkăl anŭn. Yua anŭn yơh met wa ayŏng adơi ƀuôn sang kơ tơlơi anai mơi ka ƀu thâo klă ten lĕ mơ̆ hĕ. Mơ̆n ha čô đôč čuă wai mơi anai ñu tlam kơnh. Ta hiăp tui ñu pơ Mi dih jing yang hrơi. Anŭn ta ƀuh yơh. Tơm čô hiư̆m pă. Tui hăng kâo ta hmư̆ tơlơi ruă ruai lĕ yua dah pơrpơi ƀôdah lĕ tơdah ƀu suă ih sang gru hmâo tơlơi truh yơh. Ƀu hmâo tơlơi truh ñu mă ih sang gru anŭn lĕ mă hĭ tơm rup, tơm ƀăng sang jơnum anŭn. Anŭn anai ñu tlam kơnh, anai ñu kâo tơña arăng yua khŏp ta mơ̆ng Thái anŭn mơ̆n ih. Tui met mă sai ih. Nao dŏ gah sang jơnum, nao jơnum gah ta čư̆ ñu thâo yơh. Hiư̆m pă kơ hơdră, kơ tơlơi tơ, mă čal suă hĭ kơ sang gru anŭn. Lĕ mơ̆ng pă kơ biă, pô tơlơi rơpơi anŭn lĕ, pô hlơi rơpơi. Tơm ñu kiăng suă sang gru anŭn. Yua dah tơlơi sang jơnum anŭn lĕ, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, yua dah ƀuôn sang, sang jơnum anŭn lĕ. Tơl phŭn mă thŭn 2001 ih, tơl ƀing ñu dưi tloh brơi sang jơnum. Laih dơ̆ng brơi lŏn brơi sang jơnum, laih dưi ngă sang gru, sang gru anŭn lĕ. Anŭn ană ƀuôn sang hlâo wơ̆t ih wơ̆t kâo mơsĕ mơ̆ ta dŏ hlâo ta thâo sang gru kơ tơlơi kiăng pơkăl anŭn, sang gru yua kơ tơlơi đaŏ anai yơh, ta dŏ abih. Ƀơi sang gru kâo mơ̆n mơ̆ng hlâo kơ anŭn laih. Rơnŭk phrâo, ơi yă hmâo djai laih. Yua anŭn met wa ayŏng adơi ƀuôn sang mơi dŏ đing mơ̆ kơ bruă anai hiư̆m pă lĕ hơdră. Kơ tơlơi met wa ayŏng adơi plơi pla ta pơmĭn. Tơlơi mơi pơhiăp anŭn lĕ ƀu djơ̆ mơi pơhiăp kơ mơi pô, yua dah mơi mă tơlơi pơhing met wa ta mơ̆, dŏ anih čar Mi dih, kơ tơlơi yit lĕ anai. Ƀơi tal sa dơ̆ng, ƀơi hrơi tăm brơi lơ, tăm brơi tăm dih, hmâo dua hrơi. Gah kơ pôl lĕ mục sư Hin anai. Laih dơ̆ng gah ơi Mă Tut, laih dơ̆ng gah ơi Mă Hiu. Lu mơnuih lĕ đa lĕ ƀuh yơh, phŭn kha mŭt tơma hăng Yuan. Pơ mŭt tơma hăng Yuan ta lĕ, lu mơ̆ kơ ta mŭt tơma hăng Yuan, yua hơget lĕ. Kơ tơlơi sang gru. Adoh sang gru Mi, adoh sang gru Đảng Cộng Hòa, adoh sang gru Dega ta mơ̆. Anŭn kâo ka ƀuh hmâo hiăp mơ̆ ƀing pơ Mi hiư̆m pă hơdră ta anai. Pơ Hin lĕ djă mŭt kơ Đảng Cộng Hòa lĕ djă adoh sang gru anŭn mơ̆. Pơ tui tơpul met wa ayŏng adơi plơi pla ta ih dun ƀuôn dap lĕ. Hăng wa pli lĕ, lu tơpul abih bang ayŏng mơi lĕ mơ̆ tơdua čô đôč. Sang gru kơ rơmen anŭn mơ̆n. Pơ tơdơi anŭn ƀai anŭn djơ̆ kơ ñu. Cộng Hòa tŭ ơ mơ̆ sang gru ta anŭn. Yă, tui ih ƀuh. Tơdah lah Cộng Hòa, tơdah Cộng Hòa tŭ ơ, anŭn. Yua ñu pơmŭt hrăm anŭn kâo lĕ lah. Tui ih ƀuh. Hiư̆m pă lah. Kâo mĭn, kâo tui lui ih anai jing kơ yua anŭn ih yơh. Kâo tui lui Cộng Hòa, kơ yua Cộng Hòa. Tui yua khăn gru Dega lah. Ƀiădah kâo ƀuh ñu dưm ƀơi văn phòng ñu anŭn, ñu kơ ƀuh, kâo ƀuh rup tlâo pŏk hla kơ. Sa anŭn lah hla kơ Cộng Hòa, sa hla kơ Mi anai yơh. Kơ djŏ kơ Mi mơ̆. Hla kơ Cộng Hòa ta ƀuh. Djŏ kơ anai kơ Tây Bang. Tây Bang, Tây Bang. Kơ sa kơ Mi, dua kơ Tây Bang, tlâo hla kơ Dega. Anŭn, kâo mă, anŭn tlâo. Anŭn ƀiădah ñu mŭn kơ kan ƀuh. Ƀuh. Anŭn ta ƀu thâo krăn ôh, ñu ƀlĕ đa đảng ƀơi Mi anŭn tự do đa đảng. Tui hluai anŭn tih xe bán tải ñu pia anŭn, ƀu mơ̆ mŏk ôh. Nhưng mà tih kai ñu mơ̆ mŏk, tih kŏ nao mŏk nao yơh. Tih ta ngă mŏk arăng, tih tlôn arăng yơh. Ta ngă kŏ ta thâo ta. Yua yơh, ih lĕ ta bơni, kâo bơni ih lu, lĕ bơni abih bang met wa. Tui ta ƀuh anŭn sĕ mơ̆ lu, ayŏng adơi ta bình luận anai. Tơlơi lĕ ta lĕ gah Yuan anai, samơ̆ ih hiăp kơ ñu, ñu lĕ mơi ƀu djơ̆ gah Yuan ôh. Anŭn ñu lĕ. Ră anai mơi nao ñu yua, mơi yua. Ta hmâo bruă gah Yuan, ta khŏm nao gah Yuan anai. Ta tôn giáo ñu lĕ. Tơlơi hơdră, tơlơi sem gru anai lĕ jing hrơi anai lĕ jing hrơi, ƀu djơ̆ hrơi dŏ ƀĭt ôh, hrơi anai lĕ jing nước Mỹ kơmpŭ kơ sem gru. Hơdơr kơ sem gru, kơ tơlơi ngă sem gru laih. Dŭm rơtuh thŭn laih. Tui kiăng hĕ sem gru anŭn hrơi anŭn brơi hơ̆k mơak. Anŭn ñu yua hrơi anŭn mơ̆n. Kơmpŭ adoh bơni kơ sem gru, adoh bơni kơ đảng Cộng hòa mơ̆n, adoh bơni kơ Đêga ta mơ̆n. Anŭn ană ƀôn sang ta hơnai dŏ hling hlang, đa ƀuah, đa hil yơh. Đa lĕ đaŏ mŭt kơ Yuan anai đa, hmâo mơ̆ đa, đa pơđaŏ hĭ đa. Đa lĕ hiư̆m ƀing ñu thŭn tha laih. Đa hiư̆m lĕ, wơ̆t rơwe kơ tơlơi Yuan dơ̆ng tơm pơbruă kơ ñu dơ̆ng. Anŭn kâo ƀu thâo hluh mơ̆n hơdră anŭn yơh. Ta ƀu thâo anŏ đa nguyên ƀing ñu ƀu dih ta thâo krăl. Msĕ si tổ chức ƀing ñu anŭn ñu kơ mơ̆ ñu lĕ anŭn đa tôn giáo anŭn. Wơ̆t ƀing đạo Phật đa, wơ̆t ƀing tơ Việt Nam kết nối răm răm bit. Wơ̆t ñu. Ta kâo pah pah ih dơ̆ng. Tơdah đa tôn giáo tui Việt Nam ñu nao đa tôn giáo lĕ anŭn. Pơ anai ƀu djơ̆ đa tôn giáo ôh, ñu nao lĕ riêng kơ tơpul Yuan găp dŭm čô đôč mơ̆n Yuan. Yuan mơ̆ kơ ƀuh anai ñu tổ chức ñu lĕ đa tôn giáo, kể cả ƀing đạo Phật anai, ƀing Việt Nam dih. Việt Nam dih. Kơ ƀuh ñu, anŭn kơ ƀuh tổ chức. Snăn tơlơi anŭn ñu yơh thâo pŏk thâo klă, ta ƀu thâo klă, ƀu kơ sem lăng ta anŭn ñu sĕ si anŭn, tơ anăp anŭn sĕ ñu jing ta ƀuh yơh. Mơ̆ng hơnăl tuč. Samơ̆ ană ƀôn sang ta ñu lĕ anŭn Yuan ƀuh klă anŭn tăm yua ta lĕ anŭn ƀu djơ̆ kỳ thị kơ Yuan ôh. Yua ta ƀuh klă ta yua Yuan ñu mdjai ta hlâo laih, sui laih, mă mơ̆ng rơnŭk hlâo dih. Yuan anai tŭ, Yuan anai ñu pơdjai sosel, ñu kiăng lợi dụng sosel. Samơ̆ pơ kơ ta hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi plơi pla ta tui lĕ mục sư ih hin anai. Ñu nao hlâo kơ anŭn laih. Pô hơčâo dơ̆ng Yuan, Yuan mơ̆ phrâo nao đôč, phrâo djă hĕ kŏ. Pơ ană ƀôn sang ta mơ̆ng đưm yua kơ phrâo djă kŏ. Anai anŭn kơ Yuan kơ mơ̆ kŏ kơ, Yuan kơ pô tơlơi tlôn Yuan kơ. Ha, ta mŭt ƀơ̆ng Yuan kơ. Ñu ƀu đối tác hợp tác. Ta ƀu thâo krăl tơlơi anŭn kơ thâo giải thích ôh jing ayŏng adơi lah. Tơlơi giải thích mơ̆ lŏ ñu đụng chạm lên tôn trọng ayŏng adơi. Anŭn tơlơi anai, ñu yơh pô thâo klă sĭt ñu met wa lah khua mơtun ƀôn sang laih. Ih hin, ñu pia anŭn khua pô mơtô laih. Rŏng anŭn, ñu pia anŭn mơ̆ bruă kơnuă laih prŏng laih mơ̆. Bruă ñu thâo yơh. Tơ anăp anai si ñu jing, si ñu dưm dăp, ta ƀu thâo. Phó chủ tịch ñu. Ta ƀu thâo krăl ôh, ñu mă hmăč mơi kơ ƀing ñu. Ja bruă ñu ngă anŭn čang ƀu mơ̆ lợi ích kơ ƀôn sang Đêga drei. Yơh, yơh. Wơ̆t kơ nao tơ anai tŭ, tơ adih tŭ. Jơlan ñu čang pia mơ̆ boh than kơ djuai ania drei. Ƀôn sang djuai ania drei anŭn ur krao kơ tơlơi Yuan tơjuă ngă sat. Yuan Hà Nội. Anŭn ƀôn sang drei anŭn ñu čang hmang snăk tơlơi anŭn wơ̆t kơ mơi pô dŏ tơ Thái Lan samơ̆. Bơni ih lu yua anŭn met wa ah, dŏ ayŏng adơi kơ mơi tơlơi pơhiăp anai lĕ anŭn. Yua dah lu ayŏng adơi.